Barok, rey del eterno ciclo. En los recónditos rincones del tiempo, mucho antes de que los humanos pudieran medir sus días con relojes, existía un reino sombrío donde las sombras tenían voluntad propia y los susurros llenaban el aire con secretos que nadie se atrevía a escuchar. Este reino era conocido como el Eterno Ciclo, un lugar regido por las fuerzas invisibles del karma, pero aquí, el karma no era la simple causa y efecto que conocemos. No, en este lugar, el karma tenía un rostro, y su nombre era Barok. Barok, el señor de las deudas impagas, era una figura alta y huesuda, con un abrigo de plumas negras que se sacudían como el rencor de almas olvidadas. Sus dedos eran largos, retorcidos, y cada uno de ellos llevaba un anillo forjado de promesas rotas. Su sonrisa. Su sonrisa era la de quien saborea el sufrimiento ajeno con la elegancia de un buen vino. Se decía que donde Barok caminaba, la vida retrocedía, y los pecados de los vivos empezaban a trepar por las paredes, como líquenes en una cripta antigua. Cada 1000 años, cuando los engranajes del tiempo dejaban de chirriar y se detenían brevemente, Barok hacía su ronda. Bajaba desde las alturas de su torre, un retorcido espiral de hierro oxidado, y recorría los pueblos del reino, donde los habitantes intentaban, en vano, esconderse en sus casas llenas de chirridos y hollín. Él no los buscaba por lo que hacían, sino por lo que eran. Sus acciones, decía, eran solo disfraces, la verdadera carne de sus almas era lo que él venía a juzgar. Una noche, mientras Barok paseaba por una aldea particularmente podrida de hipocresía, encontró a un joven llamado Enoch, un truán que, a simple vista, parecía como cualquier otro. Engañoso, sí. Mentiroso, sin duda. Pero había algo en Enoch que lo hacía diferente. Bajo la mirada afilada de Barok, Enoch no temblaba ni se encogía. Al contrario, sonreía. Era la sonrisa de un hombre que sabía algo que el señor del karma desconocía. Y Barok odiaba los misterios. «Tienes algo que no es tuyo», gruñó Barok, acercándose a Enoch con pasos que hacían crujir el suelo bajo sus pies, como si estuviera caminando sobre cráneos viejos. «Todo lo que tengo lo he ganado», respondió Enoch con un encogimiento de hombros. «¿Ganar?», rió Barok, pero su risa era más un eco hueco que una verdadera carcajada. «Nadie gana. Solo se paga». Pero entonces, Barok notó algo extraño. No había sombra a los pies de Enoch. Una chispa de desconcierto pasó por sus ojos muertos. En este mundo, donde hasta las piedras lanzaban sombras más largas que la noche, Enoch no tenía ninguna. No debía nada. Barok no pudo evitar fruncir el ceño, intrigado y enfurecido a partes iguales. «No deberías existir, chico», murmuró. «Oh, pero existo», dijo Enoch, sacando de su bolsillo una vieja llave oxidada. «Y creo que esta llave te pertenece». Barok, por primera vez en su existencia interminable, sintió un escalofrío recorrerle el cuerpo. Esa llave era la que cerraba las puertas de los destinos, el instrumento que encerraba a las almas en sus ciclos de culpa y redención. Nadie, excepto él, debía tenerla. «¿Cómo has conseguido eso?». Enoch, con una sonrisa aún más ancha, respondió: «Soy la deuda no pagada de tus propios pecados, Barok. Soy el ciclo roto. Y ya es hora de que pagues». Con esa revelación, el reino se estremeció. Las paredes de la realidad empezaron a resquebrajarse como un viejo espejo. Barok intentó retroceder, pero era demasiado tarde. El aire alrededor de él se volvió pesado, denso, como si el pasado mismo lo estuviera aplastando. De repente, las sombras que había recolectado durante milenios se abalanzaron sobre él, envolviéndolo con el peso de cada alma que había atormentado. «Esto no puede ser», gritó Barok, mientras las sombras devoraban su figura. Pero en su lugar, solo quedó la risa de Enoch, una risa seca y afilada, teñida con la malicia de una comedia negra en su clímax final. El eterno ciclo se cerró esa noche. Barok fue arrastrado al abismo que él mismo había creado, atrapado en el tejido de las vidas que había manipulado durante siglos. Y Enoch, liberado de su extraño pacto con las sombras, desapareció tan misteriosamente como había llegado, dejando tras de sí solo el eco de su risa burlona y una sensación de vacío en las calles desoladas. La leyenda dice que desde entonces, el karma ya no tiene un solo rostro.
Ahora somos nosotros quienes lo llevamos, atrapados entre el humor macabro de nuestros errores y el terror de lo que debemos pagar. Y en cada sombra alargada, en cada esquina oscura, el ciclo continúa, aguardando su próxima víctima. Pero la próxima vez que veas tu reflejo en un charco de agua oscura, detente y pregúntate, ¿a quién pertenece la sombra que te sigue? Porque quizás, solo quizás, ya no sea solo la tuya.